batho ka moka ke tlo balla palo ya lengwalo mo go Levitiko wa pele e ditlhabelo tša go tšhumwa ka moka e re morena o ile a bitša moše a le tenteng ya bodulo bja morena a mo fa melawana ye gore Baiseraele ba iphethe ge ba dira ditlhabelo tša bona. Ge Modimo a dira setlhabelo ka seruiwa a ka tlhaba kgomo goba seuswane sa gagwe ge a dira setlhabelo ka kgomo e le sa go tšhumwa ka moka a se dire ka poo ye e senago bosodi a itliše mojakong wa tente ya bodulo bja morena gore morena a e amogele a bee seatla godimo ga tlhogo ya yona gomme e tla amogelwa e le setlhabelo sa go moelantšha le morena ka ge a be a dirile sebe a tlhabe poo yeo mo gomme baprista ba Aroni ba tliše madi pele ga morena mme ba foke aletare ye e lego mojakong wa tente ka mahlakoreng ka moka ke moka a bue seruiwa seo a be a se phatologanye gomme baprista ba Aroni ba gotše mollo godimo ga aletare ba bešetše dikgong ba bee ditho tša seruiwa seo le hlogo le makhura a dipsio mo mollong. Motho yo a hlatswe dikateng le meemo gomme moprista a tšhume setlhabelo seo ka moka godimo ga aletare monkgo wa sona o tsefela morena. In the Bible, I read and I pray and I pray. In the Bible, I read and I pray and I pray. In the Bible, I read. Oh, I read and I pray. In the Bible, I read and I pray. In the Bible, I read and Mas. Palo ya rena ba itse go Lefitiko wa Ntiona hlogo ya ditaba e balana ka yona tsela ye ditlhabelo tša go tšhuma ka moka e rile sebaka re tlo tšhuma setlhabelo ga ratwa gore ngwana bo rena a tla hlatswebe a tsamaye ka gare ga lesedi nka re khutšo go tlo riwa ka yona tsela ye go tlo tšewa tsona dipsio di tlo ya mollong. Jesu
tloša le sona senkgwa a se tšhele ka rekhutšo biludi moya motho ka ofela ke oliela tsona ditelawe ezitlhabelo sa ka Ke
šireletša selata sa le godimo go bane le a tseba gore wena wa kgona re sa tla tsena ka gare ga ona morero wa mong modimo wa lešoko modimo wa dikgaogano ebile sebaka re sa no kwalela wena o papa re bitša mogao re seba seno re le masea pele ga sona sefatlego re re fela ka wena o tlo re tsatsaiše wena tatago matšoba tla o tlo re bontšhe bogolo jwa gago gobane modimo wa go kgona ga o palele ke selo o tlile kgoše o tlile ka gare ga ona mošaša o tlo fodiša re a tseba gore o tlo fodiša ebile o tlo lokolola tsohle tše ditlemileng tla go folle tsata go matsoba tla go folle modimo wa go kgona go se palele ke selo mogao wa kopana matshediso a otwele batho o tlotole ba batlotšwa go tlošale le ba bašalang baikeng a mararo la tate le la morwalela go yo mokgethwa e botsebotse ke throw ke a Ngaka Manaswe Mamogolo Kento le yena throw e botsebotse Kokwa Malopo tla le motšheleng le paile le botsebotse šile ke la ba phokwane gape le putile matsogo a le ba leboriši next a ke tsore ke jeje nyana jeje ne khomela go tšwa go magolo ngwato matlala wa ka Ngaka Manaswe ke go leboriša kgotlelelo ya gago le go ba motswadi go nna ke manyana Oh, magolo matlala o fa Ngaka Manaswe o fa Ngaka e goroga jo o fa Ngaka Nkadimeng jo Telegram from Magopa Magate re go leboriša ngwana Nkadimeng wa Mefolo re ro sware go ngaka ba gago ga botse togosa ngwana wa leng ka gare ga Toyota A55 wa lla ka mola ke ma a tswalletšeng ngwana ka gare ga koloi wa tswalletšeng ngwana ka gare ga koloi Toyota A55 wa lla Chabesh ke ra tswallela bana ka dikoloing a mpe re ba kukeng Magopa Given e tšwa go Magopa Given go ba ya go Magopa e tšwa go Magopa Given a re mo leborišeng ke Dinasete botsebotse a re papate matsogo re mo leborišeng batho e a le tšhelete la e tleng gape ke sa eme a ka lebala ja ye tšwa go Gloria Magate wa Moganyaka o re ke re ka present ye modimo le badimo ba geno ge ba be le wena mo letšatšing la legolo matsogo tlayang a kere sasa e tsene mos sasa ya tsene e tsene awe a re feleletšeng ye la be re e gatile a re nšeng ya di-350 ya di-350 di tsene ba le ba di-350 John le yakam kele Neli Tlaka e ya go Neli goba e tšwa go Neli e tšwa go Neli e ya go Magolo Mompsa a re mo leborišeng Ngaka e mpsa from Mashabela o sware bonyaka ba gago ga botse Johanna Mashabela sheu taba maranga Nkadimeng go tle mangahle o hlape maoto pele o te phota kae o e bona ke a tsa Mashabela ba santša re ke le skin potonya e tsamaišana le digalase šidi a re tlo nwa skan barekeng bitša ka mabeke ra mashu
tlogileng matsogo magolo matapelo a re sesi wa lebeya a šidiwetse dibotsebotse tša go ja dessert magolo Pokwane le lapa la gabo go tšwa ka kua go ngaka Mmanase ba re ba go lebogiša ka nare tše pedi matsogo bo magolo ngaka Magaele re wa go lebogiša bongakeng ba gago o bo sware gabotse matsogo from Tembi Pasha to Magofeng ka dimeng ra go lebogiša magolo matsogo Mamogolo Frida re wa go lebogiša ka 50 rante o reke sunlight le ntogo go hlemanga o go hlemanga o gabotse magwago Mago susure o go hlemanga o gape ka 100 rand kore o sa sa tla bolo right wa go reka tšela tše di soft ba re ke dintšela tša mago nka dimeng Sam 23 ma grade 11 a la kae Sam 23 reng ba re ba mo lebogiša ka Sam 23 a ka ona ma grade from Kento Sam 23 la etse ba bo magolo e reng Sam 23 e reng Mamogale o re wa go lebogiša ka 20 rand matsogo ngaka Mafelempini o re ka 100 rand wa go lebogiša bongakeng ba gago o sware lesome la diponto shile matlodi Mmanase o re ka lesome la diponto a ke tsebe lena le sa tsebeng gore ke bokae le tla bone lesome la diponto nke bo se ka ba botša lesome la diponto ba re ba leboga from Jordan nka dimeng la di bona ke a sa go apea ka tšela tše ditshontsho tšela tša kua ga Mmanase o di apea ka tše tša stainless steel matsogo e gapa ba betse le megolokwane ka re ba e kgone magolo nka dimeng ke re mapekerišiao go tšwa go matseleng ma go tshepang matlare matsogo e sepela le sekwatlele sela sa go ba kwešiša ke aus Daphne Pokwane o re wa go lebogiša bongakeng ba gago ka 50 rand matsogo go batho ba mago ngwana mogwera wa mathomo ke thaga mogwera kwa go tswa ga Mmanase magolo mampa mokgotsi wo mogolo Ramposo Nkgodi Mago Motokwane e tšoma ya go nka dimeng a re mo lebogišeng bo magolo Maskidi le bogopa Maskidi ele bogopa mahlako e right nna ke rata gore e re from 2 e tšoma okay e sa le a gago magolo o tlogetle mona ra go rapela o tle dikošeng dikobo tše ke tše ntšhi thata o tlo robala sebaka motho aowa itumeleng mokolo ngakanaka o re wa go lebogiša ka 100 rantaše o tla reka dikerese o re o sa kgatla maswi ka gore re go sa tla 1000 ka morage a re lebogišeng ka o rapela ke tlo go founela Shiro Nyoko
Pudiše batho ba modimo. Pudi e botse brown, ke brown, ke khulong or ke jong. Ha re kwedi. Ya le metšhitše. Pudiše yona ngwaneshu mo ba go gaya. Mo ba go fa lekhumo le leng le letelle. Le le sepelang le badimo ka mogare. Le leng gore ke lekhumo le leng gore o ka se dire selo ka lona ko re o tlo feleletša o sa tsebe gore o ka di tsentšha kae ka mo sene space akere o sware pudi e gabotse o e rekele di-breakfast le di-supper le di-dinner e tsamaya le di-2 liter tše 6 ya ba re ba tlo e bolediša ba mpotša gore e tšwa kae ke a di betšwe okay tabela she ke a di betšwe tabela she mokgwa sunlight mokgwa o na o sepelang letše mokgwa o go shota skiripoto a tseba mo mekgwa e mokgwa o shota ka skiripoto le o bona kere a re mo lebogišeng banna o mo papatele matsogo a kwa gale mpho potiki o re sunlight sa go hlatswa kobotše a re nyako kry-a di-change tše kgala mago brown e be brown cream white e be cream white pheto manala ka 50 ranta wa lebogiša ke kgopela matsogo mabogo moja kgomo re ka 20 ranta wa go lebogiša matsogo ke kgopela kgadi ya gang ka dimeng ba mo fegeletšeng ke tlišitše mpho ya badimo wa bolela mmo ke ngaka mmanaswe go tšwa ka mo moganyaka ke nna ena ngwenyane o la thasišitše mmamedupi mo bojwaneng ke ngwenyana mara mo badimong ko mogolo ba ganka dimeng ke ya le kgopela mpho e ba mphileng yona ke ya bokgotsi jwang ka dimeng jo bogologologologolo jwa go tšwa ka kua moganyaka mo e leng gore bokgotsi jowe ba phele ba re sa baba wa gago ke saka ngwanaka ba monama ba re ba le leboga ebile ba le lebogiša ka pudi e tswale e tla re ge e tswala a ntshwaela putšanyana ke kgopela mogolokwane wele ba re ba leboga ka mokgo a ba phološeditšeng bana ba bona ka baka la gore o ba rietše lesea a ba fodiša le ngwana a itia ke maoto gopela mogolokwane ba re ga e sepele noši e sepela le 100 ranta le 6 ya di-cold drinki ba re ye ko go botša gore magolo ba go nyaka mošeng monnama o re o tlo phela go lata ka gore o tla bone le tšheleta go namela yanka se bošiwe plus 100 rand ke kgopela mogolokwane rakgadi ke kgopela o rete mpho ye ya badimo pele e sepela ke rete ke re ngwanaka bakgaletwa re batho ba jang sokosoko dibeng sa mameriti di meraro monyamalo re magopa maso batho ba bo masomefa le kgoši thababediki ka lešakeng a re 30 ranta ke ya mankana mogobi manala re wa go lebogiša magolo o tshwenya ke serethe
jwale o ne le tshepo ya gore o tlo mo fodiša ke kgopela matsogo mara ke nyetse ga mošikaro tšhikanoši ke goletse mo le bomamodupi le bomonano ke re ka 100 ranta ye mamodupi o reke dikerese resa kerese koko o kganyiše ntomba ya gago badimo ba be le wena ke a go lebogiša mogwera thank you wele wa wa bolela mo ke poko malefo ke leboga lady go ja go šediphemo ba dišitše ka buka ra di bona le rena re le ka moswane ge ba dira ka mogorete re ba etša re ba nee le bona batho ko thušana ra leboga batho keso di ka re goroga
catch my breath. Ke le dumedisang gape. Wa le mo pele ga lena e sa le ngaka Maibelo go tswa ka mo lefatsheng la Seabuswa. Ke tlo bala di-certificates tša go laetša gore nkadimeng o ba ile go dirang ka kua ga matlala. Di-certificate tša gage di tlogo di lebanenyana mo ke tlo di bala ka tsela ye. Se ke se swereng sa mathomo ke certificate of completion, ke sa go laetša gore alright a itšweng kereke ka mo ra leboga mogolokwane ka mo re lebogeng. Certificate se ke se balang ke certificate of completion sa go laetša gore magolong ka dimeng o tloga dirile tše bagalabe ba mo romileng tšona ka kua ka matlala ga ngaka Manaso. This is to certify, ke gopela gore ke bolele ke nnoši moke gore le kgoneng go kwa kgotso koko ntulele fase go senyana mo le re nkanyane tu ke tlo fetša e segale. This certificate is to certify that in the recognition of understanding the service has been duly selected by the committee of awards to receive this certificate given at Mo Makgate this day ke di kae le kono Hey. ke di 5 ya kere kgwedi ya segale le ka se lebale. This day ke Sunday, day of the 5th in the year 2024. Signature e gona ya Manaswe le ya Magolo a re mo lebogišeng. Certificate sa bobedi ha o tloga o di oletse man. Certificate sa bobedi ke certificate of recognition se se balegang ka mokgosi tšwa go bakone ba bina tlhantlhagane go tswa ka kua ga ngaka Manaswe se re number 1 ba recognize her excellence, her superiority, her performance and accomplishment. Sire, we proudly conferred upon Magofi Lydia Nkadimeng ka ID number 11270082. Admission date ya gage ga tsena ka kua thwasong ke ka di 8 tša May 2022. Be re se be ra tšwa jwi kua go COVID. Graduation date ya gage ke tšatši lela a apara purapura e botse a e apere mo ya go nkgaga bose. Mogopo wa gage wa go nkgaga botse o apere ka di 4 tša June 2023 and then homecoming ya gage ke today the 5th of May. Ya e segale nna ke apete ke re tlo nrekela presente mago ya 5 May 2024. She has been accepted by Dr. Manaswe and is hereby recognized professionally, loyalty and international as an Inyanga and Mhlabo drum beaters. I hereby declare the statement shown here is correct and shall act accordingly. Se sainile ke Dr. Manaswe ka di 5 May 2024. A re mo lebogišeng. Certificate se ra gore ge le tlo kwa moropa o lla mo le se ke la rwa le rasetša ba mo file permission gore a ka letša meropa ka nako e nngwe le nngwe e badimo ba mo dumellang. Sebaka se ke tlo se tšea go kgopela ba ga Nkadimeng
ba ka mo re leng ka gona le ba batlileng re kgopela gore le tle ka kua ngwakong Professor Mremi wa Lekgopela o Professor Dr. Ace Mremi wa Lekgopela ka mo gare ka mo shalang ngaka Manaswe ka morago ba gankadimeng ar tlogong re nanoga ka re nako e la re sheile gabotse and then re na le certificate a ke re setšhaba ka moka re bone gore ngaka nkadimeng o tsene ka sekereke ka mo le tlatsetše gore letsha le butswi ka mo ke letsha le le tswang go kereke Peace of Love Church ya mo ya ngaka ya kua ya Moganyaka kereke e kua Moganyaka ye motse e mmuletšeng letsha ka mo certificate se re se fanga ka nkadimeng se e leng gore le yena re mo lebogiše gore letsha le butswi ka mo ba ba sa nyakeng gore ba phekole ka dipheko ka kua Ndombeng ba nyaka mmetse ba nyaka Bebele ba dumelletše go tla ka mo sa mafelelo ke sa go tšwa go bakone ba bina tlhantlhagane gape ke code of conduct melao ye a filweng yona ga tsena ka kua ga ngaka Manaswe ba mo amogela ba mo file melao e mentšintšintši ye e leng gore le rena le nna ke e kry-ile le mangaka ka nna ba e kry-ile melao ye ke e mo bindang neng kapa neng mo le mmonang le tlo kgona go mo gopotša gore molao ola wa bo-5 or molao ola wa bokaekae o ile wa re se kwa dirang to o e dirang mara wena wa e dira bakone ba bina tlhantlhagane code of conduct mogafe le diankadimeng maitshwaro a ngaka ya nnete number 1 ngaka is not allowed to drink alcohol ngaka ya dumelelwa go nwa jwala a re papateng matsogo go ntšha re o kwele molao ngaka must always show and give respect regardless of age ngaka e swantše e hlomphe o mong le o mong le o mong ka ntle le gore o monnyane goba o mogolo ngaka e swantše go hlomphe kere ngaka should never inherit the behavior of being promiscuous ngaka ya tshwanela go ba le maikgogomošo e go bona e go kgantšhetše dihlare that is not allowed ngaka must never speak ill of any other beliefs and must be very outspoken at all times o mong le o mongwe a ke re dumelletše gore a dumele mo yena a nyakang go dumela nna nka no dumela in the mighty name of Jesus hallelujah and then o mongwe a ka dumela go tswa modimo e be le rena ka kua go tšela tša bo rena tša kua ga mmamabolo a kere ngaka nkadimeng a swanela gore a diswaswalatše o mong le o mongwe ene se ke la di hlobola dilo tšela tša go laetša gore wena o wa kereke e feng o no tla ka mo a ka se go swaswalatše ebile a ka se go tšatše a kere ngaka must always refrain herself from fighting a swanela go lwana le ge ba ka mokgotla jwang le jwang o tšhabewe gae nkwankadimeng o no tloga moo ba go kgotla wa boa ka gae wa tsena ka Ndombeng wa lala go gwa fase wa robala kere ngaka ya swanela go tetsentšha ka gare ga dintwa ngaka must be the one who condone peace and harmony in his community mo nageng ye a ba swanela gore e be wena wa go causa di-problems naga ye swantše be le khutšo ka lebaka la gago ge ba re ka kua go ne mathatanyana wena a o fihle ka kua wa tšhela petrolo godimo ga mollo o tima mollo ka meetse le santa a kere ngaka must be truthful at all times tlogele maaka a dumelelwa mo ngakeng a kere e straightforward ngaka must always sleep at home e papatele matsogo bo magolo la tšharela e kwae ngaka e robala gae
every day. Ngaka must avoid being the cause of conflict between the family. I was on go ba wena wa go thoma dintwa ka gara family ya geno wa fela or kapola ga gading ka moro ka se fola molomo again. Yes. Ngaka should never utter vulgar words. Ba respect ya sorogane mara wena sa go ganetša jole ka ngaka. Again. A wa dumelwa gore o bitše mahlapa le go ka kwata wa kwata. Again. Ngaka must always respect patients' privacy. Ngaka e swantše e hlomphe privacy tšela tša kaku diphiri tša gago le balwetši ba gago di felela go wena le balwetši ba gago ka ntumbeng ya gago ne. Ngaka must never share any information discussed in her consultation room. Seo se boletšeng ka kua ntumbeng se felela kaku ge molwetši a etswa ka kua se ke boa thoma wa re jo mogwera se ka mmona ilalo gape o ne ntwa gore gape se ke la mmona ilalo o ne sekutu mo le mo a kere di felela ka ntumbeng ditaba tša gago. Ngaka must never listen to hearsay or rumors. Mabarebare he ka sekwe ba re ba mang o kule mang ke tše e leng gore di ka tla tša go senyetša bongaka ba gagwe. Ke ngaka must always respect herself. O te hlomphe ka dinako tšohle. Wa tsa gore why? Because le wena o nyaka gore ba go hlomphe. A ke re ngaka melao ye ke e badileng mo ke e ba mo fileng yona ka Manaswe ebile a ka oketša felo a ka minusa felo ke 14 ka ntle le 10 commandments ya Modimo 14. A re lebogiše melao ye le bo magolo le laetšeng gore le ekwele le tlo ekwa mehle le mehle solang ka le goroše go ne di-presente mo tše di laetšang gore ngaka ye re e gorošang le kgono o ba se a dula ka kua ga Manaswe o alafile molwetši ntate Bauba Loka ba re ke location le motse Loka o role bogangaka nka dimeng mare mpatamele man Loka tla nkeme mo nokeng Bauba ntate Bauba mpatamele alright wa gana ntate Bauba mara o re wa leboga thušo ya e kry-ileng go ngaka Nkadimeng o mo fodišitše maoto a ba mo tlogediša mbombosa o re yena o botlogetše ebile o hweditše le mmereko a re mo lebogišeng bana ngaka o berekile a sa le ka gae o tlo bereka le gona mo memaka e mebotsebotse yona ngaka o tla nwa kofi mare ga a tsena go ya go tsena ka kua ditšuveteng tše tšhutšhu ra mo lebogiša kere go na le announcement e re bo magolo dijo di ready ka mola tenteng ya lena ba lebeetse tša go ja kere ke gopela gore ge re fetša mo lena le a ka kua double story ya lena le a go ja and then le ba kereke ke gopela gore le šalaneng le bo magolo ka moragwa kere and then setšhaba ba dirile saving point ka mo lapeng ke gopela gore se ke ra nambile ra tsena ka moka ga rena line e ka no dira noganyana e nnyanenyana gore se ke la pušana be ke gopela gore go emelele ba bagolo pele ba sepelang ka mahlotlo wa bona ba bagolo and then re lokologaneng ka mokgwa o gabotse a ke le lebogeng Oh,
thomeng ka go tamiša ke boe ke tamiše setšhaba ke tamiše baka Difokeng ke boe ke tamiše mangaka Professor go Dr. Phokwane mangaka ka moka ga ke kgethologanye baruti ba kereke go fapana ga bona bana ba ka ba meropa ba camera ke a go leboga batswadi ba ka ke leboge ka gare ga lapa la ga malome ka moka ga nkadimeng ka ga malome kgorogo ya Mamedupi kgorogo e kgolo letšatši le lekgolo la lekgono la Sontaga Mamedupi ke nyaka gore before ba tlo go laya ko gopela family ya geno ka moka ko gopela family ya ga nkadimeng e tle e dule mo re tla dule fase re boledišane le bona mabapi le mokgwa wa mokgekolo gobane go ne le bothata le mpiletše le kgadi e tle mo kgadi ya mafelelo Come on,
Liste. Ba ga nka dime. Mbila jan ragadi go bona ragadi ke ana ntle mileng gore ke bolela taba ja ka na ga ke se ba ragadi ya le kantle tate mogolo ke ana go mpotsa gore ana gadi ele leng ka ntle ga botse e duletseng ka gare ga lapa la abuti ya gena ene le tle le mpotse gore moya ola wa mogakololong ka gare ga sepetlele sa Tsimenyane mola ba kgatlile mogakolo ka gona gore le sa molate na ba gang ka dimeng ke bolela ka mmago le ena la tseba gore ka Tsimenyane le a loišana mo gang ka dimeng ene le loišana ka lelo tša go sere seo ke nyaka ragadi a tlampotsa gore bothata ke a tle ke a kopelela moroko
Rakgadi ko wena. O kae Rakgadi? Rakgadi. Gore o sa tsena ka mo lapeng la abuti gago. Anna ke tsile ngwana thata. A se ba mpotsa. Bana ba mme ka moka ba ba buitse. Nna se ba mpotsa gore se ba ngwana o ketsa so. Ke ka shege sa. Ba botsa. Ngwana ena ke se kwele ke tlo fase jang a boruti mola ke itse ke dula ka ntlebela ka motho mo lo. Jwale Rakgadi ga ko go botse. O tsere medimo ya Mmamedupi o etse lona. Mago walla. Mago walla maleng gona o re o tsere medimo ya Mmamedupi o etse lona morago gobane go na le bothata bo bogolo. O meleko ya megolo ye gore lena la lo ishana le bana ba Mokgekolo. Bana ba bogadi ba gago ba kae? Ma? Ba bogadi ba gago ba kae? A ba gona. Go ne le dintwa. Ga le kwane le ba bogadi. Go ba jalo. A kopeleng ke gopeleng. Mo go ne le bothata ga nka dimeng. Go bane bothata bo bogolo go tuka mollo. Mollo wa Mokgekolo. Mollo o le tlamagantšhitše le bana ba Mokgekolo. Go bane santse le lata Mokgekolo ka gare ga sepetlele. Sepetlele seo bo gore se ya wa dilo tša gona ga di tsamaye gabotse. Na motho ga Moremi a ke tsebe selo ke gopela re le botšhempeng ba lapa le gore ke dirile eng ke ntse ke se dirile eng le bonna go mpagale ke ba dirile eng mo go ne le bothata moleko o mogolo o le tseneng ke moleko o bo gore ge ke re ke o lebeletse kwa mabarebare lena le kwa ka mabarebare le batho ba bagolo le batswadi ba rena go jwale o dutse ka ntle o dudišitše badimo ka ntle ge ke bina mo badimo ba re bitša Rakgadi o monnyane a tsene ka gare ga lapa gobane o ka se tlogole wa kgona go bona taba tša mogang ka dimeng o dutse ka ntle nna ko go tsebe Rakgadi na se nna ngwana bo gona Moremi ba ntšhitše nna ke sa nyaka leswa ke sa ne mmele tate lapa la mmele tate ke sa le tseba o lwelang le ba bogadi ke nyaka ba bogadi yone ke disele tša bogadi fela le nna ke tsebeo ke nyaka go se sene ngwana o bolele nna na ke ke nyaka go go rarollela taba Rakgadi ke nyaka go e bea so o wešo e nkuša bohloko lapa la malome le tlo phumela o motswadi wa ka bothata bo bogolosiwere ke le botse bona go tswa go lena kgoro ya ganka dimeng bothata ke le botsa kere ke Mokgekolo mollo o mo kereileng o tukiša mollo ka mo go bona a la ya go motšea ka sepetlele a la tša moya wa gage ka putša go ne le bothata mo go ne le moleko wa noga mo ene noga ye e leng gone ke kgolo ye le dukologang mo kgorong ya gang ka dimeng go ne le bothata mago mašia ke tlo go botsa tša geno tša ditaola tša geno gore go diagalang ka re ge ke bolela le ba dintsošetša dinthomela tšhikanoši mo go neng le ditaola mo mo gore taola tša gona go ne le pako ke tlo go botsa le tsona ke tlo go botsa bagalabe ba nkgalema ka bogale ba re ngwanaka ke gale ba le gona o tlile go ba geno ke gale o thuša batho Rakgadi o ne se kgopile bana beng a kudu wa le fiša lehumo le bana ke ba buile ka re kampane ka kwa ntho e leng gona go ne le ntwa ene ntwa yeo bo gore le tlo tsamaelana ebile le tlo bolayana le bana ba motho ga ke le rarollele yona šiona ke nyake ke kgopele bagalabe ke kgopele mongwe wa motsola kua gae ga matlala tatago lena le mmago lena gore bothata keng e tlang botsa gore keng a ke ikgopeleng le mpiletše ngwana mafelelo wa ka malapeng le a mpotsa gore kua bogoe ba gage go diragalang a batamele
ngwana mafelelo pejana ka o ka yena nyakeleng yena tla ragadi mo go ne le mosadi wa mopostolo le ngaka ye ba e tsamaileng ba tswang go e rapediša taba lena godimo ga thabo ye ba bo fileng o le khubidu le ntshuso go lelo tša lena se ka ba diatogole tša tsamaya gabotse ragadi o alwa le bana beno gore mo sa phasetse ngwana ke re moremi ngwana ga e tla ya tasong bema motso ba bodite bana ba mme ka moka malo nna se ba mpotse a wa botsa ragadi a wa botsa kgaetsedi taba ka moka ga gona motho mo tlhophileng ke nako bolela taba ka botlalo ile ngwana ga ya thatsong ke mo founetse founu e se ka ya e sa tswale ke motho ile moraga moo malo badimo ba re ke ba go sola gore mo sa role diatao ka gare ga lapa la kgaetsedi ya gago ke sa reng o sa role diatao ya ka gare ka lapa la kgaetsedi ya gago gana goreša ragadi ya seng kae ba gona Hamidubi okay se ke ba mbotsa bana ba mme ba ba buditse ka moka nna se ba mbotsa ba ile ba di tradition di ka se gona ka di tradition se ke jana le maike di tlolla mai go strong o rara ragadi ba ragadi ge ngwana o rela bole kae tama ge ngwana o rela bole kae ke be ke le gona motho wa moremi ke re ke duditse ko re a ka botsa mara bana ba bele go nna ba tsebang gore ke ba mmago ba ba boditse ka moka mosadi ya motsuo o topile founu a se ka bola lena letšhelete o bolela maaka o topile founu a mo founela a re mogadi mo ka thobela re tseba mamodupile a re o a bajwa re sa tloa ka ena re go tlamereko gore na molata ngwane ke re tla re ge re boa ra go botsa le jale ke sa leteng mara bana beso kgonne wa botsa gore tseba mamodupi o ya tasong wa e nna ba sa mpotsa ba nkgetholola ke nyako tseba le gore batho ba lapale ke ba dirile eng nna ge ke bolela ke re go ne le bothata bo ba lešitšeng ba go ne le bothata bo bogolo o bo gore lena le le bana ba motho ba tswa go tšea mobu wa mogakolo marobetšeng bona ba boa ba o bereka go lena le bana ba motho santšheleng a ditle moremi a ditle ditheo ka mokolo a ditheo ka mo le tsamaelana dingaka le tsamaelana ngaka tša ka ntle mo bo gore le tlo feleletša le bolayana nena ruru ke a ena go modimo moremi le wene wa bona ngaka ga se ke ka ya ka wela ngwana mme le tšatši la motlholo wona ga ba sepele ka ditse ba diriang ke a di bona gore ba di tša dingakeng ke nagana gore ga ba fitlha dingaka ba boditsa rakgadi ya lena ke yena a loyang o swere ngwana ka pelo ragadi nna ngwana a ka tshware ka pelo ka baka sa batsoa ke kgopiša ke batswadi se ba ntirang tsona malome wa ga matlala bolela koko Umulije ka go tseba gore ke mogadi botlele ngwana ke boa letlaba ile gore yang ba re ngwana o nyaka go tlhasong yaka o so ke tata go mogolo jale a ke a duela ga reno mo dirang ka dibeng ba kgone go tla ba tshela ka go bayana go ga madi ke rile ka bogolo ke ile ga ke ya bua gae ka re ke mmotsa setho sa sesadi ka re kgaedi ka go tla go botsa o mo founetse nna se ba mpounela o mo founetse o na le disaele motho Alright. ene ga le tshwarelo ke ne ke le nyaka leo ke le le teng go be ke tshwarelo Kgale ke- ga ke le botšheng Nna ke ne ba- ga ke le botšheng Kgale ke- ga se tharollo ntwe ragadi le mmamalome ga ke le botšeng ga ke le botšeng A se nka nkgopela tshwaro. A se nka nkgopela tshwaro. a re šelaneng Ke re kopela Mamodupi. Ragadi. Ngwana ba mo
Rakgadi. Rakgadi. A se ka ba nkitela sekiba ka ganong. Rakgadi. Taba ga go ya kwala ke. Gore re ikwe. Tlogela o mongwe a bolela fetse. Ya kwa sa tsene ba bolela maaka le mogatša ba bolela se ka ngoletseng ke ba maaka bona re tloa kwa Rakgadi wena iša pelo sa bona ba nna ke ne mabuko ba dile ba Saba, a re direng so. A re direng so. A re feng Rakgadi ganyana Rakgadi. Re botse re ba ba go kgopišitše kane ntle le bona. Batho ba nna ke le sekgopi le bona mongala pele ke yana sekgopišang ka dilo tše ntši ke mogala bo le kgono ka leka le mamodupi ke makgetlo maka mo go nna ene ka botsa mokgekolago ka go mmošitša boto ke mo dirileng ngwago moo a se ka mmotša ka tla nne ka go mogadibo o boditša botša ka se ka mo ka ke go romile mo botša botoro ga botsene mo dire ee ke na le bala se ke ke kwa karago batho ba moremi ka nnoye ke apeile bala ke ya go tate mogolo o santse gore ke ka go tate mogolo kadime ka bua mogale o ritse tata o tate ke ba founetse ka ba botsa ka re mane ke rile motogana ka motho gopela le mphegeletseng le nkišeng ko bua go nkgalajo le bana batho ba la senke ba ntatolela ba ntumetse ba rile ka dila semene se ka modibela o santse gore ka motshwane re tsukwa le bua founu ya tsana ga etse ka mong a lapa le ebile o ba reng ke yana tongo ya le nna e tla ka monnao wa founa gore nna ke romile ke re o romile ke mang ore ke romile ke ya botse gore ko botse gore bona ba sa ya nna ke lwa le bana ba gagwe jale ke nyaka gore bana ba o le gone moremi le ba beng mo bampotse gore ba bolele gore Rakgadi o ilalela ane mo bophelong jwa gago orente taba mathomo Rakgadi gore diloke ke ikurutile bana ba le ba lwala ka pannete ko ba emapele gore dilo di loke re lokiša e te ra ekwa ra e lokiša ngwa tla bobedi tate ke thereso le ga nna go felegetša Rakgadi wa go phasa Bolela ke bolele tobela Rakgadi taba tša gagwe o a netelela o tela gago mo badimo ba a ba ilo ba khunamela ke kgalatse ba ditabake o le mo go rena mola rena re ne le mabaka o le mo go rena o letlhe be ke le kgopela le mphegeletseng ka kua ka mokibela o le botsa mo bekeng yena yang ka kua mola le rena re ne le mabaka o nkwele ya jale ke la ke molela kere nna ke ne le mabaka a go ya ga masele ka moswane jale lena le ya moo gape le ya nnyaka ke tla ka la masele ka ba ke mo leino rapela ba kgalajontse entane ke tla le go sela e le sontaga lena le mphouneleng ke le go mphounela a ge nna ke tla tloga kwa ka maoto ke sepela lena le teleng kgatlhanyetše wa nkwešiša tabela ke sante rena ke e boletše ke šete ke e kwa taba e šete le ga monnake a ke bonkwešiša bala monnake kwa ga e latola yena o founela morwarra o rena wana ngwana rena gore rena re ga no komisha ka kua o ne nkiše ka kua jale ola wana ngwana rena re aowa a tsone o kampotšang tabake ke sa jo botsa ke kgaetšedi tša gago o ne motshela kgaetšedi tša gago o e tla go nna o ne bolelanago ba tla nkgopela ke tla go fegeletše tabe felete so ola e le ngwana ngwane ke ga ke ne nae ka kua ke ga mpotša man a be go tere taba mo ola kgaetšedi go mpotše mo taba ke sa ikwešišeng ke re ae gape taba o santse o ekwa ka nna ke le mogolwago ga o sentse o sa ekwe ka nna o santse o ekwa ka mpharatlhe mmaga tlo tla go botsa ditaba malokwa le o kgaetšedi ya rena jale yena ga a šete e be gobane gore ka moswane go ba se ka re rekiša go laetša gore mosadi ela ga re tlhompe mabaka a bana ba gago a badimo o a tsewa ke kgalane nao le ga peadualamo ga ba tseba tabake e a ba duletse nako jale ga le rialo re a di tlogela ka batšatile mo re na tlogana e mo a re kgopela ile na taba ena bekeng ga ke re kgopela beke le teng o none o kgopela ka ena beke ka setrala ka nnete a se ke tegana diile bane ga di fita ka kwa dimpoko tikirile ka mampoko ra kgopela tsela go ya ka kwa bakgaladi wa mampoko ba awa mo fegeletse rile ka kwa go botate mogolo ke fitlhela re fita ka kwa ra mmulela dikgoro ra mmega ra fetsa ga di fetsa go mmega ga di sente di dule batho re awa gape lena mogakeleng yake ya nyakua ntle gape le
ntle ka ba tlo di bolela mo a ke bo re utlwe re tsena go ka mo a wa e le ke di lwa ka kwa ntle ke tshisa le bolela le mogarajo a se ke di bolela ka lutui ba la la makala la ga bo tse se tlo tsa mo mogarajo e o tlo jang a re raka ke tula ka ke ita ne ya dirapa a bula ka mona ntle butsi e le wena le mang tate mogolo e be e le wena le mang le tswile la dula ka ntle ke ne lo fetu Rahul all right ke go kwele ke le bogile ba gone ya Rakgadi pele o ka go araba ye ya bobedi re arabele ye ya gore o ba boditse beke o re ba go phasa ka mokibelo wa ba kgwetsa ba ne mabaka la batho mo le ya go phasa ku nnete o ba boditse gare ga beke goba o ba boditse go shetse beke tse pedi goba kgwedi gore ka deite soko phasa ya mathomo yona ke ba boditse nako e sa le gona se dilo tse batho ba di bolela ka go bolele nnete ke ba boditse nako e sa ya bobedi yona ka nnete ke ba boditse ke santse gore ke tshume ka mmantago la bobedi mara nkebe ba mpotse tabo a se ke ba mpotse ba re wena o kare ene ya gore ke ba rakile tate moremi ba tswa ka gate a se yona ba fitlhile re khunamile ba go nyakega nnete gomore go nyakega nnete ke fitlhile ra khunama ka re bega le bana ba nakere wa fela ka barela kare ke a le gopela o jele tate moremi a ba bolele nnete ke a le gopela gore fang bana ba space kare ba ba tšhabo tlhalosa mathata bona ba tlhaoloseng ba emelela ba dula mola se ba tswa ka gate ke go le metlhare mo ke ya mešwana ba dula motlhareng mola bana ba le ba tepolela a ba feta ya ba gae ra tloga ra ga e le bona go tswe le emeletše ka moka goba go emeletše bona ba dinoši ke bona ba dinoši ba dutse bana ba ba tepolela lena be le le kae re be le go be ke le gona ke bošaedi Rakgadi number 1 gore re rake banna ba and then bana ba sala ba tepolela ba ne le lena o lokile ntate moremi ka ya mogala pojwa ga go fetola le botso nna ga bonna ke tseba e se košo le baka shile ka bua ga mogadi go le kgaitedi ya go mafele ba e dira o ne ngwana ba re ke mmakome ga ba phasa ba re mmakome a bolelele batho nna ke tseba e se košo le ba di ba ka ntshwarela ke tseba e se košo ga mmakome o šwa space ga go phatswa nna ke bone ka bona ka kana kana go ya košo Papa ole bangadime re tlo lefa tšhantsa go bolela ke lemogile gore mogala bona wa le porofeta mara mo pelong tša lena la bona gore lemeleng Rakgadi gore o amogela phoso ya gore nako e ngwana a phasa thereso gore tate o bolela nnete a re ba barakile and then mama le yena o re o ile a rakiwa ge go phasa ka rakiwa ka go phasiwa ba re wo o nyaka go bolela nnotse go mfa space nna ke bone se ko o le ba shutheletše o ka malo mako mo wa shutela o ka ina ko ishe mola go mama ha tla mo moro nna ke bone go se ko ka bo ha ke no rana de dia mararu Rakgadi se nna le bella taba tša ka malapeng a batho se se le ntsi bana ke bana ntate moremi bana baka ba šetse ba tseba ke bommakome ke bolefa ka mara ke ka bongakeng ntate mogolo o bona ande ba ngwana o kgona go dira diphoso wa dirileng phoso e le go tate mogolo mo kgopela tshwarelo gore dilo tsa go di ke kgone go setela gabotse ke nnete ngwana o ba ya go kgopela tshwarelo ya seo a se dirileng ene le bona ka moka ba tseba bana ba baka le nna ke le mmago bona ka ke dirile phoso ka lapeng tateng gore ke kgopela tshwarelo mo ke sa tsebege ke šaetse ke ka mokgweleng bane re phela ka gaona ka kua motseng mola wa babina taukua gara mosego jale bakgane o tse o lebelela dilo jaaka molanna ao o tse o tse o lebelela jaaka wena o ya go tate mogolo o rera tate mora o raka kgaitsedi tša go kua go tate mogolo o bo bone nna budi gole dinne a o bana go da mogho wena o tshwanetse gore o bereke tšhaga go le nna ke bereke tšaka tate mogolo o bona bana ba ka ba mo diretse phoso le mosogatse bana o bolela re botsa mokete ga te polele o kgopela tshwarelo tate Rakgadi o kgopela tshwarelo ya gore o ile a le botsa re šuthelele bana ke ya mathomo o e kgopelela tshwarelo
tsebana nna ke tsebege le poso wangwa a ke bone gore wa di ya ba ba mo ke go ba ga botse o thaetse a ke ne ba le mo le mbele malobetseng le ka ke malobetseng bile wa ka ke no wa ile o tla mara ka gore ya tate mara ke no ba ka ba twa no la le na ke no ba ba ka go na ke mthom ko lu thabija malema e di ka to je te go futle mara ko lo wa ba di taba wa thomo go la ntwa ya go bela ni tuba ya ene na ke sa itse di tlogile mo ri ja bana kae kae ka thoba mo ke la o bua ke le bana ba molodi ake ile khale bona ba nya ka difiti ba go kwae ba no mano mo difiti ka le ta to mo ka no ya le lo feta ka re le nae ke dina difiti ka fa bana ba le ba dula mafrenya o ena ke dula nae mo gae ke la go banya na ka boela mra ka tshwitsi ka o dia di tlhabitse ke bona o le ke la ga o tla fitlashi kante wona ga di tlhabitse ke monia o ya ka moralo la go ne ke mara ba ka bona go di go ka ditaba mara mo ka ya ntlha ka rona ba go tsena morala ka go munya ka re go molela ta go mo o go tedi stroi kamera ki ko di bola di ka ba ka mto ke na di bola ke di ja ga le ke lai di ja mo na ka mi ta ka na ga dia o fu wa nya di o go bela stroi kamera ki bana ga le re a di wala ta ka o bani ha ki ne thalete ya go reka go ja go stroi bale na di dona ka ka ba le na a le ne thale ke ja di fo re ka mo ka mo fo ke ka le ka ide a wa stroi sona so bale tell it out back there just to hey unguji adiwa waiwa adiwa ala kai kumule handinga una kile usoile wala bila usoile ni kule kama maja berife kiasi sana ala stro ya kiasi shapila stro kita tumine stro na kaitona ayro pato bakana kan nite ma ya go bujabita ukukula tata ya ina ni walo rakha utano hana kawo bani ya mwanamela kiniti akazulule ukona mu rakha ki go mulala kulelo mutsore ki bona ga luru bakana ka nnete ngono re botsa nnete rakha pato bakana kan nite ba bolele nnete ngono tsome ka dithapi ya tsaba dithapi le morodi fu ka rene nae pampilo rakha di edi re ga malum go dirisha ngwana a le ka tseleng gore mena ka ka bolela mabong khale a le ka tseleng gore bana ke be ke dithapi malum ba ile ke le dithapi o fetwa ke nna botsa ngwana ka re o ri sheile ngwana do fika a o topela a ka tela ri nya ka topela o ri fa ka ru ri be ke bolela malum ri le re bua ka fika mo a tsala ka ngabong a ba dithapi a dia ba bela bana ba gore ne te yana ke ya o ile ga e ba mo ke mamuru ba mo tshale mawala ga te ka ga di a re tlhae di fedile shiba a ke ba se a re tlhae a be mamuru be fu manya ka nfu ma ta nfu a ga le wa di tlhae ba ra o ile le long khanti e sa fela ga ye ya le bola na ma se tsona a sa ka mphaisi le mara ke ile ka kwa bohloko ke go ka re wa bole ba bolela go nna ba ka ba dina ka ka ba bolela go pele tshware a bolela go nna ba asenga mampasilo mwana ga ba mampango ba mo di befule go tshela o chama mo di bu ba le wana le asenga mampasilo ba ile ba mangalane alright ndo ibile to hobi ga wana go tala ita gore alright le nna batswadi no botse le sabita benya bobedi a se ke le mo e di ba le mto pero to rara se toroi yena ke tsene family nga boka ka le mo pela ba ka toroi ya re mo bone ka re ngwana ga le tshela ta ulang maka matala moremi maka matala o no go mona go fitela go role go fete be ke be bua ka wa ina lwa a tsara founu a re malo ga ntse matlatso ka ga go se jena o ila fetola ngwana wa re buri a re go a re buri o la re malo a re namba go hante bana a re namba le ngwana o bange ba le ba a re namba go hante bana a nya ka toroi ka a re le mpakase a tla khobele tutoroi wo
ka solo itse gore na le ke sa boleleng Makakanya ke go nya nnete. bolela le mokgekolo a lapale ema ka moo papa go lebo ema gona ka moo ko ba re ke botišo wena Tonaka, ka stroi no oda re dro julu ya ba. Ano ko ba ne ra ko ne ni ja mo. Awa ba di ba na go go le o da o. Ata mo ke mona ka mutshari. Wena se tro ira la ba ta go pele tro ira ka. Ke a bona re o ke ntwa eo. ora gadi o godisitše ko wena O ka go di e bila la ga bola o be ke le. Ya ba go di tege na ba ba ta la ka ka. Ba di ba nya ka nnete banna. Ba bolele nnete ba tlo bolele nnete. ore taba bobedi go bakiwa stroi go bakiwa dišhapi dišhapi di jelwa di fedile a di sa le gona lekono taba dišhapi ke nagana gore e tlo no ba gore re kgopela tshwarelo ra e fetiša a e feteng ba gešo Ke ne di hlatsi. A se ke ba tshimo ba le gona mo. o hlatsi ke e Le mamudu ba le gona ba kgona le gantse ta tori. mama A le fedile. ba re lešhatse le a dumelelana le tše rakgadi ka di bolelang ya gore rakgadi ba re ke tse re hlatsana eng mo botlhatse malomo o dumile ragadi ditlhata ke abetse bana di fedile gore wena o tlhatse ke ra re ke hlatsa gore gore malomo o timile ragadi ditlhata no ore a se ke setšhaba se se ikeditše ya ditlhapi bona o tle ditaba ya ditlhapi setšhaba se o ile ke ke motloo alright papa o lebo amagolo mama wa la re taba dihlapi o ka re se o gana go ba hlatse ya gona o tloga re ntešhatlhong a re wa tlhatsora wa apeka se kaotang ragadi taba dihlapi ya di sa le gona malome taba dihlapi le kgolela e sa le gona and-e ke ne nnete a re lenyalo le fetile manyalo a mang a sa etla distroi bana modimo se re šogofatša ka bona di sa tlo no ba gona distroi nna ke lwele bana ba makekela mara ngwana o ba re nna ke lwanae ke kgatlhale na e medurong a ntšhile ke thomile ke mo dumediša ka le ka feta ke gomola matlhatsa a ntumediše le mamodupi ela bobedi gape ka batlhatsa ba ile ba ratile mabolo le mamodupi a batho a le ka mmanapiane a šala kua setupong sa ditlhopo gota mamodupi o nna re gatlile ka re ke mangola a re ke matlhatse a re lena o šalelang a rena o re gatlhe mahlatse o kae le mamodupi mahlatse o kae mahlatse o kae mahlatse e tla mahlatse matlhatsa le botore nkile ka molela ka reng nna o re banyena ile ka tlama njola ka morela ka reng mahlatse a o dumediše ragadi o no bolela ye e le nnete go sa mo dumediše gore ee gore ke tlhobale go mo dumediša ke ile ka ba ke re ya monyanyeng ga rangwane mathume Thobela o tla ka jone ngwanyana. ba fotse line ke basadi ba le batate ba le gona ba fotse line ka ditulo ke fitlha ke dumediša ka matsogo nke re nka se tshela motho ke dumediša ka matsogo ka ke fitlha go wena a gana ka letsogo ke kgopela go bolela nnete a gana ka letsogo ka feta ka fitlha mo gae ka botsa batswadi baka ka re kgaitsedi ya gago ke ile ke mo dumediša a gana ka letsogo a na ka moswane ke mo dumediše na mama e re a fetse go bolela aga tla le tsone tate a ntlhelare tswela pele mo dumediše wa tla wa boa nna le ena re kopana ka biriba re nke re kopana je ka re ka molapeng le ka re ka gage wa ba modiro mosola ga nnawe e le ipulo tša maswi Ngwana mmateng o gona ngwana mmateng pula maemo go loka tswela pele sese a re ka sekwane tswela pele ragadi ba di fietsa setšhabeng mo taba mokgokolo a tlo kona lena ya are ngwana re sa mokwanya ka taba tša ngwano thobela ka fitlha ga re dumelang a ne
le mosadi wa kwa ga nkgodi wa dumela mosadi ya nkgodi fela ke na le santse ke botse ke nnete akere ka boa gape ka ebega gape gona ka molapeng bare tswela pele ka tabela ka hlobelekisa tswela pele pelo ka ya baba pula o dumediša motho e le rakgaša ga sa go dumele ka tlogela go mo dumediša ra boa gape ra ya ka mo ga ga sesi ya ka maloba go ne lehu ba dutse gape ka streamline and then nka se ka re ke dumediša ka motshela gape a gana ka letsogo ba le gona bakgepšiba a le puta a gana ka letsogo a re a ge mahlatse a dumela ka molomo o boletse ka ga itšhakisoge ga bona ke eme ba kere ke modumediša a bona ke sa eme o tla ke lesontša batho ba gore ba batho ba tlontšeawa bona ntumediša ke sa keragane a setšare a ge mahlatse le gale a ema gomotse Mamulupi wena le wena o dumediše ragadi a wana le ragadi ra kwana le kwana go kwana awa go ne ngae mo o bona eng go phošo godimo ga ragadi na ragadi a ke ya thatsomo ragadi ba mo founetse founu ya setsena a be le gore bolwetse bja gola a ntšea ke gatate mogolo ba ile mphasetša mošola ke a tloga ke a thatsomo go tloga mo a ke tse gore ba itšere go tloga mo ba mo founela goba jwang ke go itlotla taba tša gore ke orele a ke ya go orela nna ke ka ga mmanaso a ke tse gore molato ke eng ke go ita setlogolo jale ka kgadi se tlo mphasetša ke orela ge ke ya go ja nyoko ragadi ba mmoditše ragadi a ba mmotša a kwa a ekwa a dula re nna ke dikwele ke no dula ka bongwe ba tlo mpotša gore emabodupi o ja nyoko ka seke ke ba mpotša ga a thaswa setse wa mpotšiša gore gane ragadi le rile jang ke ragadi re traile mo founela a se ka swara founu a be nna ke sepela bolwetse bogola ke sepela ke ya thasong ga ke tse gore go tloga mo go rile jang ke tlogile a ke šhino e ja nyoko kata ka mogae e ya go modimo waka really after funeral ya mogalabi ya sesi ragadi o tlile le mamma ka mogae ka khuna mafase ka letoro ka morapela ka ragadi gane why ka gone ke oretse ke le nyoko a swaka a re ngwana gaetsedi a ke nna na ka go tswa seng nna ka khuna ba ka mo gopela tshwarelo a ke khuna ba ka mo gopela tshwarelo ragadi a boa tšea founu ka no ba dikitima mo moyeng ba re a re ragadi gore o bolaile go nkhunamela nna ena le ga gore ga seatla na pile ka gomola a ke gomola ragadi a te tshola mponela ngwana gaetsedi a ka pono tse ke di boneng tlogela go bala ka pelo nna maoduku a wa ntira selo go ngwanake le pelong yake o ngwanake ke tlo ta ke tlo go phasetša mare se se le gona o tlo tsena ka keiti ke tlo go phasetša ke boe ke dula ka koloi o tsenya ngwe modimo ke go phasetše ke boe ke dula ka koloi nna ke ne tshupi nago tlogela dibalabalo bakgaladi ba nkgama kana pile ka tlogela ragadi ye ya go phasa yang ke tlo e fa mfo o tlo phekola yena nna ke nyaka go nokwešiša sebakwa sa lena magagešo lena le batho ba bagolo le ka se ya o la re tlo go fa o ye go yena mara ke norela gore ka seemo mo bošego re ba ka taba dihlapi 1 ke kgopela tshwarelo ya bao ba jileng hlapi tšeo ba seng ba fa ba bangwe 1 ya bobedi re kgopela tshwarelo ya stroi se senkeng se ya go stroela ngwane o mongwe wa ga borena 3 ragadi nto le e dirang mo le le sa le lemoge le tlo losa bana ba lena lena le alo re bona le godimo mara se re sa le se tsebe kore le tlo šala bana ba lena ba sokola ba sokodiša ke lebaka la dintwa tše di leng gona e le tša lena gomme di gana go lokišega wa rereša motho ga moremi bana ba ka ba ile ba kwa botlhoko ba re bona ore a re tshane bo malome gomme bo malome bana ba kae bana ba ragadi a ba tla ba bona ba pale ba o le ngwanyana o sepele o etse morago makweng a re sa le bo malome ga gore go ka tlhokofala tse gore latlhegile ka ke nnete bana ba ka la rereša jale ragadi ka gore go ka tlhokofala ga a gone mongwe a tlo tlemang merolo ya gago ntle le batho ba geno bale
basa abatle se salang ke le bana le setšhaba se ke re na se ba tompoloka ba ba le magugu ba di nyaka ba ntšha kuku le ba le nalo a ke tlo ba rapela a le magugu a ministere ba le ba le ba le kuka le ngwana nka ba le ngwana go phumela mapelo ba tlo ba tša wo o tshwanetse go kgafisa go raka go stroyela a go go botsa o ku wena ba re ngwana o stroya nna ye a itse ka mo papa go lena o ku wena ba reng a se wa stroya gore lebaka la go se wa stroya e bileng sese ke fitlhile mo gae ka ba botsa gore rakgadi gore ke bona ba mpoditse ba re rakgadi a gore mo stroela nna ebile a senke ke ba le sekopo ka tla ka bua go a sa ka ka ba ra bena nako e gore ke ka kgona go ba jwang ka tla ka bua go batswadi ba ka kare ka le nna ke bereke ke tlo kgona jwang dilo tsa bostroi ka le le lena a le bereke para wa re ka mmotsa if o ne le solution a go patela dilo tseo o tla go mo stroela ba mo founela ba mmotsa ka tla ka bua le nna ke ile phutego ya ka la gage ke ile phutego ka mmotsa ka mo tlhalosetsa a ka se kgone go stroela ka baka lao ga ke toke ke be le ena so re lebelane so ile ga ka ba roba alright gona taba ya bostroya e gona taba bostroya o nana e gona alright a ke le botseng mo taba bostroya e gona ya ditlhapile kgopela tshwarelo yela boragadi ya go kgorometsa re e bone a re tseneng tabeng ye nngwe ya boraroši ragadi ke ba bakae o sa ba boledišeng yaka mo re ikwele ya papa ba bangwe ba ba ka gae le bona a le ba bolediše moremi ke nyaka go fetolela ka ba ola gare jolaga go ne ngwanyana ko nnedisa bona bara ba re ke mokete mokete ke boditse le mo mokete go ne re ga tsena re matlho a phegogatela mokete a re e ba tlatsegante gore ba sa dumedišela ga diwa kana bona ba tlatsegang dumediša tsaga ge ka re ntumediše ke maga ke boditse le mokete wa mmateng a ka ntlhakela le ena alright ke kwele ragadi o mo bolela polelong gore modile a tlisa letsogo wa phutha matsogo e ragadi ke kwele o re ngwanola ba a tlile go go dumediša wa phutha matsogo ke phutha matsogo ka lebaka la gore ke mengwaga sa ntumediše mara o retolotse pele o nyaka o dumediša ragadi ao aemelele moremi o renga ba sa a ntumediša bona batho ba ija ke soka ka bontsi ba le ka batho ba lego o ile ke tlhoja o ile go fitlha go nna kare a ye ka mo morago papa go lena malome go diragalang ka wena le ragadi le a kwana motlogolong ka lore ka nna ga go le go ke lwannae go selwe le motho ke a tikošiša ke laspone ya bola batho badimo ba ntlogetse ka mola botate o mongwe le o mongwe a ne sekgala go tla go tsala go tata wa ke ene o nyako phethelo ke tla go direla ga ke lwe le motho le ena o a ke lwe nae kwankwa le thaiteng o kolwa le wena ragadi presidente a bona batho ba mane wa loma a la ke tlo gopelang bolela o fetse ke tlo gopela gore ga ke bolela ka fane chance ka tshwanto ga ke bolela a bolela ka renke ga rata community ya ntwa re be rena ka dikodiloka nna ga ke le motho tala re nna jalo go tshwanekana le nna le mogala yo o a se nna re bona ga kwa ke taba golo nna ke ikošišana gore sa tlhe ke ya go gole le gole le gautse golo ya ke re kwa ke tsong yona ke tala e boletšena ke ya badimo ko e tšhaba dimo o kgantse di a rena o ile a re kgopela a mpotsa ke le gae a mpone a ke kgopela gore o tlo nkiše badimong ka omogala dira ke mo fetola ka re nna e wa mpojana a botse o mmoditse na a re a botse a ka mpotsa bojalo ke mmotsa wa kwa e sa ka botsa o ile ka dikobeka ge o ka see go a botse o lebaleng ka sele ka botsa ka go bagala ka ke lemogele gore nto mo le nngwe wa mpotsa ga botsa bo a ke foune a botse go ja botsa saexen jale a ke tlo kgone gore wa le morware ka baka la gago go malapeng a batho le nna re ka selawa le motho wa masadi ene mo ganka dineng tla ka tlhoko ke nna batho mo ka go jago ke go jeng twa maabane wa yona e bolelang
wa mpotsa ga go tseo ke re go lo sa bo tjana go tswa go ja phone ya magadi o ja la ba ke sai o wile dira ke molela o mo go na o go mo re tlogile a re khumuleng re tia tšama ya yo ya matho le mpusise nnete ya ke ga bana re kere mogekolo ga go ja go mo rata ka bua gore ya go mogala ka re mogala lola ke ta rena nka o ba le bagekolo ba mala jwa mogala ka mo kwa bona re mo kampedi ka mo ka wa ena go sa go go lela go ya go mogala jwale a re go ja go mo rata kwa tlhokega ra fekele ka mogekolo re mo isitse ka ku ke le o mo rata re fitlhile re botike e ba tsena le ona ba tsena ka kuna mara mogala yo fu awa kana kuna me awa ra ba buti thoma o tamise o ino mo tamise a buti tamise ka mo tamise ka wa tsena nna ka mo tamise a thoma eno ra ga o ka no thoma wa ya o ile gore ye ba ba nka dime di be go bela go me ka tswele ka ntle e sa nne re topela na wangwa ka ntle ke ka re jang ka nna ke ka yana go ka mo fa ding kwa ke tae ka rupi ke re tswele ka ke iketse ka na mkhalo mo ra be ra pa se se ka nna le bona go bula mo msare o du ka mo o se ya ke tsaya o ya ha me ra se ka ba ga mi ke di ka nta tsona a ba ka nne ka ra buti a re wa tla mara ntule ke le tseba o wa le tseba mo wa o ile ba ke tsile nna a butsa dula fase kana o tsmara nte ya nsuma ona lo ga di arna ta ba di mara lo bi re itse ma ba na buti moghalane o mo tsanya ka eng ga re botse se ke sa mo moghalane go tsopota ke eng ga re botse le kuse ona re bukuna me re mo khopele ona lo la ngani na buti ja wela a buta a tsaka go loma dula fase ba dilo ka dula fase ka se o ba re dile kana ba no go le lona o fe ja le ba la o ke nne re boe lo mo go la ke la ma di dira ya ka ra tsana na ko tsora ye ke ba ja ma lo wa ye o ya re ke kan yo na ye ti no sa ye ke mo ye nna ke mo fone ka mara ka ke lu ko mpoje ngete ne ya la tiri lo mo khala be se khala go shi lu ko mo sa mo khala na khala mo khala o na pe are mo sa mpoje ko mo khala la pa ko tsena ka e o ile ka petola me o na o tseba o ko go ka dira ka ti ba go a ke re botse malome ke kwešiša gore malome be le sena swanela go ya go phasa le sa tsebe gore ngwana o tshwenya keng ge motho a lebitša a re tla le mphasetseng ngwana o a tshwenyega sa mathomo le santse le nyako o tseba go ngwana mogalabe o mo nyaka eng ye e leng gore lena le ba bagolo bakgalabe ba nka dimeng ka difihla le ya go phasa le go botsa tate le re tate re kišitše ngwana šwena mo ke hlabilwa o walla tate inelela ngwana matsogo a sanka e tla go leboga leina goba ngwana o nyetse mosadi ya go botsa goba ngwana o rekile koloi ya go botsa goba ngwana o kry-ile mmereko ya go botsa tate jale ka ge re le ba bagolo re kgopelela ngwano gore o moswarele o seke wa mo senyetša o tla boa a etla go go fa tše dinyakegang so lena ge le phasa le rileng tate ka gore be le sa tsebe gore le go kgopelela eng le rileng malone ake no ganya kana mo go mogala ba ka mali bolela di bolela ka mo go a ke nna ka khotela ha le botone ngwana go wa tshonya o tshonya ke mogala jo mokete ka gore ake vale ha le botse ena no le botsa gore ke na ka lo kunami go mentaba ha le nya ka wena ha le botse mara le ya go wa go ha le fita ka kwa le kunama ake le kuna aga ya mo khopela ya mo kwa tla wa go se tla ba lena ke go ma sanjale a se ka le botsa no gona o tsonya ke malome pele le emelela le tšea dijase ka gae e santse le re ge le dutšeng moo ka molapeng le thoma le tloga ka gae le tsebe gore ngwana le ya go mo phopothela le o fitlha le botsa mogalabe la re ngwana o tshwenya keng
Ale kwa ke. Ke bela e. La mpusa ke. Ke ke ki le ma dupi. Kana o. Kana ngasi to ma ka ta bai. Ke nya di shi. Ka ba na don mo ko ala fa. Jo jao. Ka ro ga ro mu ki. Ka ba ta ga ku je se kwa ga ga ka. Ko mo na ba yo ngo so ka fa bai. A bu ga ta so ali yo la fa. Wali. Ta ba ma lo ga na pa. Ki fo ki wale ki wo fo mi do. Ka ba na ta ya mu to. Ni a do ko na. Wo ru la ka ka bin. Re mo khara go. Raina ka ro le selo ka re ki fo. Ni a re ki tsere. Ka ni ka a ge. A ro la ngan ka ba ma lo. Ka lo ni ta ka yo ka na lo. La ki se. Ka ke mo fo ne. Mo fo ya mo fo ne. Ka ke ra mo. Mo ke bula ka mo ya mo fo ne. Ni ke ti. Ke re mo je ko. E mo ta da ke khai ko sa mo le. Ke re ke sa ro na. Rakgadi ke thereso ge le ba kgopela gore batla ba phasa ga ba botsa gore ba tlo phasetša eng ke no ba botsa gore ke kgopela go ya ka tatemogolo ke nyako go bolela le tatemogolo se ka ba botsa gore molato ke eng bolela nnete eo ke nyako bolela nnete maaka ke a nyake go bolela nnete rakgadi ke dumelelana le yona ebile phoso go ya ka nna a ka tsoba ge le potso ge ke barra kere nne le mpeng spacenyana le bolele kana o ya dira ka a re gape rakgadi a ke tsebe ge e ile nna motho ke tseba ge ele Mokongolo. Le tšhaba se ka moka. Ke ne tshepo. Ka lapeng la ba šilere ka go lona. Ga se ke lapeng kapo. Go ne mo rena ka re le ka mae bana. Re re no khunama. Re sa khona go bua baneng go ya. Ba ka mo lapeng. Ka mo nna re bula. Re phasa mola. Ke nnete. Le nna ke ya ka ka go bona. Se nka se bone ga tsa ka ke le po. Ke mo go ya ke go ntong ga isa ga o tsama ke putika. Ye ke mo go tlola mo go go ba ga rena. Ke ke le po tlo tsara le. Ka mo lapeng. E na ngwa no le nka ena. I be le o ibile se se pile. Sa ka ga mo. Ba ga ke ta ba mo no ga mo lapeng. Wa ja di lapeng. Para se po. Ba le ba la pele la ka. Le la ka masha. Ke le le ke dira tau. Sa na mra go. a go le molato malome malome la tseba mo kene go ne ntong o e tlo le emisa mo ene re tlo ba go tonya ra ba ra fetsa ditaba tse re di tlogela di le gona so mo re nyaka nnete tšwelopele malome le seke la tsoga le emeletše ba re tla dieng re o khunama le sa tseo le o khunamela eng ge ke le sogo ka gešo ga ga bomme go ne mmangwane ke ne malome ge ke nyaka go ya go khunama ka kua ke founela malome ke re malome ke na le kgopelo ke ya go phasa sa mathomo o tlo mpodiša gore motlogolo o phasetša eng ke ya mmotsa ke re malome tatemogolo o re ke riile phoso ke ngaka ga se ka mmotsa ke tswa go thwasa ebile ke a thwasiša se ka mmotsa malome ke kgopela gore re o gatlana ka gae gope le ndirela buala goba re o dia mahlatswa leselo ka gae ke kry-e mmangwane re tsamaye reng ka ku malome le mmangwane ge bantšia bankiša ka ku nna ke ngwana ke emela thoko bona ba mphasetša gore re tlile le ngwana wa ka go šupa phoso ya ngwano ke ye le ye le ye le ye le ye nna ge ke tla ke a riteletša morago bo malome ba ntaelela re tswa go botša bogalabe gore nna selelo sa rena ebileng ge e le gore le tswa ka kua le sena botšana ke bošaediane dilo tša ngwano ga di ke o tlemologa ka lebaka la gore le dirana ka mokgwa ka gore mang ga mang o dira eng taba bobedi ya ngwano ya bosetroi ya ke sa e bala kgaitšedi ya ko go botse o ke ragadi yago ne le ga ka di yang a sirien a go diwa mo dumediša a gana ka matsogo se se dumediša ragadi yago ge e le gore o gana ka matsogo ntšha madume ka molomo wa fe ragadi ge ragadi a sa amogele ga go ne molato ragadi ge e le gore yena o tlo gana go go dumela pele ga batho go phuthele matsogo wena feta o diretše dingwe ngwanešo se se šalang lentse o tla bo lentšhitše ande o seke boa tsoga o tšeatšeane le ene ande ke kgopela gore lena le bana ba ragadi le kwane tšheletše di le mmo le seke la le tsona bo ragadi ba godile tsela bona mo e yang ya batamela lena le tlo šala mo le le bana ande ga ragadi ya gago oye e go kgona o robale ke ga ragadi ya gago ba ragadi ga e neng a ene bosela mara ragadi le yena ragadi santse a lebalela
swarela bana rakgadi santse a tlogale a tlose dikgopi pelong ya gage rakgadi bana ba ke ba gago ngwana ga riela kgadi phoso o tshwana le ga e tswa mogolo ga mokgekolo wa ka next door na nna go komisa a ke ne sekgopi le bona sekgopi ke naso e gore ga go bona le mma go bona se sona ke naso tse ba dirang dimputa bolong ene legatong la gore a se ka ba buja ke re gomme letate bogolo ke kgopela tshwarela go lena moredi a ntshwarela nna be ke sa re ya leboga a ntshwarela re leboga mara tse ba di bolelang ka maka tsona a ke tlo di amogela moremi rakgadi bakgalabe ba sale ba itaneng ba bagago a se gare ba diile bona ba ile batho ge ba etlabeba go le modiro ba be ba no ba ba go etele ba tile ka go le dirua tla go na le ditlhobolo a ga wangeletša wa bona moto o kodina matlala o le lefetlho wa lwiša o le lefetlho wa lwiša o betšeta mollo makiri o tuke o tsume baori ba ona ba boele morago o ka ditlhobolo o ile a kota dinelo o le kgatile a bona mago wa le agile digale a kgona re ntse re thabile re bolela a tsena a dumešana mo dumela a re fo o a re tamaro one batho babedi ba a e ga nna le sese batho ba re ba go tlhoile motlhong o le nala gago ba diume le bona jale ke ya gore potse gone bele kopega makekele gore a ke politelele kae neng o gabotse wena le malome ngwato a le ilo lelwešake lelwešake ke taba malo ba bolela nneng gona re lelwešake malome go ke sekuruduri ke lefetlho are maabane mo ke hwetša kgakedi yago a ke le mogara jwao mara o ka le mogara jwa gago o tshwanegile ke le ka boekeng aowa fole wa baetwa morago ga kanyang ka mokimo ka e kgomolela ona mo ile tabela ya tshwana wa ba jotse jale yena ga ana ka re ke tsebe wa baetota o bentu ngwanela wa matlhare ile ba mo tšea o a ka sepetlele a ke tsolo ka sepetlele ke tlole ke na le wo mofeto re etswana bagadi ya rena ngwana kerena re robetse go ka motshwane wa wesa o founela go ba bolela o re man ke motho ke ya ka sepetlele ko o mojaba o mojao ka kere ke nelo o ka pila gore ke nakwa ka kwa mala alo makekelo mo islam wazwaiwa tabe wo tlile ga e re ya la ngwana ga ga kere pula ebile ena re mo dule mo tubelo pula ena ga re tlo boloka ga bo ya be le gore maabana se go bane wo mokgekolo wa o ba founela botšhao ka mogala yo wa gago mokgekolo wa a botša rene re be re duma gore ga re rommona re kgwetso le ba le wena o ya sepetlele se re ka moaleng ke nnete mokibelo ke sontaga seo jale mokgekolo o rene o founela o re mo sepetlele jale o re kena founetseng wa ke sa swara o re e ke ya sepetlele jale namile rene o ene o tla mo re tlo putla gona mo ra sepetlele o re ga nke lene makekele ke se ba la tlamo motho a dine kwa mbona ene rana pele ka tlogela ka go ya nka ga nya kwa bona ka kisa bana makatsa re ga nke re le nae re tlogele sa re ba bana makatsa bana ke sa bolela gape ka nnete mogala jwala o robetse nna ke tsebe selo taba ke ikwele ka ngwana kgakedi ya ke moditšana wa ntikise wa ya bokoo ba na le malobe wa tsa gorena e swantsa ga gore otlele aowa
o le gape matlharoro e ga ke kgatela ka dula ka tabeka go masa bokenna o lwa le nna le ka leko o kgote ke mogala jwa gagwe le kgono yena wa mpipela ga mpotse selo a re no bano boditaba di lwa ke diwa taba tse badi gabedi ya poloko le te le kwaneng taba tse badi ya poloko o a boa e le ena o kgopela bagarato ba kua o ne batla ba tlhabe kgomo ba dira motlhabi ona o ne batla ba motlhabe le kgome a ja ko mpotjana yena le mogolwane pheto ba kwanela taba gore aowa a le nommotsa gore o tla leng kuane jale ke di mo gona ke naoa mo ke atlae mara ke tlo tla e le ka nkgagamateng ba neoa go wa jwang ga re ka romela ngwana go atla go tšee ka mo ba matlhare ga ba gona jale motho gore bontšhe tše di lemo jale pela ke re man ka bakgaile ka basito go le buela bampitsa a dinoya e se jale ba re re tla romela koloi mo itle go tšee ke nnete go rume ke ngwana gagwe ka koloi o nkgwetang a ke tloga mo nna ke no tseba bampiletša ditaba ja kua a dubita kwa bana awa ga ikedi o kula bane ga le le ba matlhale ba matlhale bona ga ba gona jale le le nyakile motlhabi ola o le botsa gore no mosadi ya gago wa ba yo jale a le bolela gore go tlo re tlhabele kgomo a ke re batsebane ga ba ka mputsa ke re mo ka setle a ke na tsebang mputsa seo bagamalo kore re bolela re tlo bara kwa go tona ga ke le botse nto e leng gona mo ga ke le mo bagalabe ba lla a re tsweng ka moka ragadi ya go phasetša ngwana a tsene medimo ngwana e šite ka Pate, kung phone, kung muna ka boledi wa makakala, uri ka uti na. Again, ka boledi wa mashat. Ka wana kare, ako din ka sembuja, o jero ngwana mutira song, wala ka rena le na sa le bana mo tukara, ko jana tsino. Masharane ta mo wa ba, wa bona ware. Ka ako ta sa jona nang ka sinte. Again, kalau aku jaga balik umuja, aku tuh dengan keluar kalau mana bawa, Aisyah mana tak cuma sambut. Akhir, boleh lah, boleh lah. Tu dia tak cuma cara sabila. Jadi, orang kamu mereka. Mana wala? Uli lo merata tira tuh. Nak merata kufir. Ari yang pasa. Ari yang jangka mukari yang pasa. Joala Divo, Metikiare, Mutsukushu de Rahadi Uswedi, Rahadi Repaseche, Wana Tenekare, O Moratan Ratirati, Dilo Jamale di Mugere, Disibela Woods. I get it, yeah, one shot. Sharp.
Boletse ke sa phela e kgone. A ke tlo tshisa ke motho mongwe. Ba nka mona ba ditla ka ke le sekolo mo go. Ila le sekolo ngwana ba ga ba le lo motse. A ke na tsa pele. E fela ke re go ngwana o go ile ba dilo tawo. Ba mo le na ba matile le mo ngwana. Lo go la nka tshalla mo ja le mo re le le mo di phasitse ka boela ka ntle fela be ke dira ke mabaka. Ke ka pele tsa ke le bana ba tsaya. Go ba tsaya le go mena ga mo le na ba ga. Vale ka bona ke re lo go la dilo tsa ngwana. Ngwana le ka wa dikuru no. A di bole ke kwa le ka go dilo ka bona se ka buka ke nna mara. Le ntsorele se se ke le bana ke se ke mabaka na ke ka peta ta ya de na ba ba. Ke tla re ka go ba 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 ba. Ra ga ja ke na ba le ke go direla ka tsolo ya go sa bele. Ke ka le bana mme le ka tela se ba le se ba go ke le bodi ke le go ba. Vale ke re lo go la dilo tsa ngwana. Re gobela metsi. A re a tshele ka mona. Tšea maikomelo ona molomong a bolela. Nko mo rete ragadi. Na ke tse go reta ngwana shumare tsa no ga magema. Aga. Ake na re bana ba tau re ba so go se go dibe. So go sa mo ditime be di mera mo na malo. Ai. Ana ba tshwantse go ba mo se fa lo go. Ba go mo na sha no be le tshela na na ba ila go ba lo go ma timo ya tuma. Ake. Ba rekile gane. Ba rekile boleng. Mogala o paki ka nke no monyala paki ya tsene. Ke gadi le ena ke. Ke gadi a diwa ke ra gadi. La gadi. Ya le ena tsena a phase. Ba mmone ba galapa. Ka re bo bereka ga botse. Wele koko maboledi le ba gamaji pasetša mtswala ke wele mamedupi ngwana ngwata le meta le ra tsela tša gago di bulege tše ka moka tše a di dirang di tsamaye ka thero mojokošo thomišanang ka moka ba bina tau ka moka le ba ga mokgabodi ba bommago ka moka le ba ga maji go mošana mojoko ka moka ba bina tao tsela tša ngwano di bulege le bana ba gago ba kgone maikathello ke ka moka tše di fetogele fela go ene dintwa di fele le ditshele di fele ka mogare ga lapa la maloko ke le motswalago ke re motswala ke kgopela gore o kgone go thuša setšhaba ka moka le sa mola Metsala ka. Ba timile kwa metšhineng. re motswala ke ka moka o kgone gore go diregang tšona tsela tša gago di bulege
Malome o kae? Malome ya ngwana mo. Malome Malefo. Re gopela ba metšhene mo a go sa kwala mo. Re gopela Malome Malefo. A tsena mo phasitse malome. A malome ba phasitse a gona molato. Wena Malefo we. Ramogondo we. O tsena ka motho. Tanta. Sanga bona. Akere ba ba phasitse. A phasitse ba di eme ka ragadi. Ke makgopa maswa masebefane kgosi. One. Ya a re tsene. Mphelagetseng. Ake thome ka go kamisa setšhaba sa Mmakgate ka moka bo magolo ka moka batho ba gang ka dimeng re kgonne go bolela le botate mogolo ka moola batswadi ba rena ba ba re godišitšeng ba re ba tshepang gore nnete bona re bile banna ka bona ba re rutile setho jale re boletse le bona go yana ka seemo ka mokgo selong ka gona gore ditau di a buša ditau ke baetapele ditau ga di a swanela go tledisega ke ditšhaba re kgopetse ditau gore di name dikgati di fete seemo se fete ba kgopele raga ditshwarelo mo ba mo fošeditšeng gona and then re kgoneng go tšwela pele re laetseng boetapele jwa ditau batau a se ke ba gana ba kwele a se ke ba nyatša ge re le bana re bolela le bona ba re kwele botata go rena bana bona gore nnete gona ba re godišitše re godile ka mokgwa o mokaone nka tle ka re ditau di ipolelele di ntšhe mantso di a feragadi a rena re opalopo la kgoro a re ne bonyatši re kgopela tshwarelo go kgadi e kgolo ragadi nna ke le ngwana ke no ba ngaka phokwane ka mola ga phahla ke kgopelela botate mogolo tshwarelo ya diphoso ka moka tse ba go dietseng go thoma mathomong go fitlhelela gona jwale ragadi ge letšatši le le fitlhile o kgonne go ntšha sello sa gago re ba kgopelela tshwarelo ragadi ya rena re re tlo phela gore ragadi go ya go ile ngwana o fodile le gono re leboga le wena go kgonne go tšea pelo e bja madulong
wa kgona go phasetša ngwana badimo ba tsena re re ka wena re opa megolokwane re tia dikati re a go leboga kgadi e kgolo ge o kgonne go tsenetša ngwana le badimo ba rena re kgonne go tla re bereka kgadi e kgolo ke a leboga ditaba di eme ka bo malome kamo tate mogolo ka ntle le bonyatši ke a go leboga opela ba mantši a notswa ka wena re beng ga botse re foleng setšhaba se se kgoneng go tseba re ba etapele thomele tamadi go ke ka moka tlhama ditaba ka moka di boletswe ditaba ka moka di boletswe ya bolela ditaba ka moka di boletswe ditaba ka moka di boletswe taba tse di boletswe mo ke taba la basogolo ya kgoši le a tseba lentjana tlhatitse dindiena di a boa di aba di a samana di baka letlhatswana la gogoa malaita gomme a di feta di a boa di a bapala kore gona tore batwana e fedile bale ga le di bana ka bana ba sona ga le bana ka bana ba dutla taotana di fele di sa tore di tshediša batho ba makgata gomme ditaba ke dingwe di phasa teng mo di sa phase nna mo go nna ke leng kadime kere kgadi ya bana tlogela tentši ka pelong na gago ga sa pelo ka letlapa gore se sengwe le se sengwe se le mo ba bana go malome a bana ba gago o ba rate o ba tlhologele o tsebe gore le kgomo le bonnago Jangan reset masuk sokai jang, untuk punya apa lagi? Bagaimana kono, hai nama ini lena, kono lena apa na? Reset masih coba, ada hari ini kawan kenci, lena itu lensu, lo ini utu lensu, uri ke kau nak karena utu nak kau. Ahora muera hombre, bukan aku muda sih. Ia bora o pupusa mufretawa. Kan jenina, kan jorna e tare mama. Kawan wo munna. Usa to ka tabakan. Uskore o meri ditawa. Wale maga munna. Le maga ne ko. Kita jadi tabakan ni sama munna. Ora di kabua katawe. Karawa. Bangka di bawah mo eh. Udi ko khari tabu sitra wa. Ya ke? Asila me Vale, Hari, ini nak kena mati ke? Kena siapa pun masuk sini. Kena siapa pun masuk sini. Malu, ya, malu, ya, malu, ada malu, ya. O nama pa Paulo? Ya usah. Right. Balik check. Ya. Sure nama lu. Kami sahaja juga muka. Jangan lewat. Jangan lewat. Sehingga ini dia kondur karya rohana. Rizki cahorwana. Lalu wang wajib cabaja boleh tahu. Sebenarnya rizki dia masuk sebun. Pokoknya wajib pokoknya lagi sih diri. Rizki kuang lagi kemalatu. Ini nak, woye lagi gade. Jerry. Dokoba sabe como nada lo pulo, hay que le gatan. Yo no tuve que ya. Yo no tuve que mal. Ya no se cambia. Hay que ver more. Quieren la guerra. Y yo no tuve que salir.
mo ke positeng gona le mo ke sentšeng gona ga ke dire jaaka meseng ke feka ke ka bagolo
ya madume gape ka gae ga re madume a tshwele rakgadi ra go dumediša ebile re kgopela tshwarelo ya tsohle re kgopetše jwa re kgadi ka ge re itialopo la kgoro re go rapela ebile re kgopela tshwarelo kgadi re fe a mabedi a mararo a gore laetša gore le rena dipelo iwe re no tseba rrakgadi ke nnete tshwarelo tšela di fihlile di sepetše jwang na re kgone gore ke nnete dipelo di we ka nnete di wele mafelelong a ke re bagalabe ba kgopetše tshwarelo jale go nyaka le bona ba kgotsofale gore nnete le rena ge re le so re le bana ba gago and then re kgone go kwa bose re bine re kwa bose re tseba gore tsohle ka moka di fedile ge re tloga mo re boela gae re a tseba re tlogetše bankadimeng ba le gabotse re tlo kgopela rakgadi le mofeng sebaka le yena a tshwe maganong and then re kwe gore tshwarelo tša rena di sepetse jwang age e le nna rakgadi a gone molato felo nne mara ba tlogele polelo go fele ba re ke le makoko e ga nne kae bantoma batho ba fele ba re ke le makoko makoko ke ya eng mara ke dirile eng lena bana ba dikile le mapoledi ke dirile eng o lena ke tlo a nya ke molelo fele re ke le makoko ga ke dirile eng le le ntoma ka go ba le re mpele reng ka gana sira tlo le bonise ke polelo a ke ne makoko nne a ke le moto ke ba kuile ke kuile ntate moremi mara polela bana gore ke ne makoko ba itlogele ba e latlhe a ke ne makoko ne polela bana go fele ba re lebjane o ne makoko ke ne makoko ge ke dirileng le ntumile ka ka ganana o lokile wa ba swarela rakgadi a gona molato felo ya ba thama matsogo rakgadi o re ga go molato ke a e amogela alright e gore ba petse tshwarelo le ka kgona le lena le ba kgopele rakgadi ba kgopetse tshwarelo ba re mo ba phositseng ka moka rakgadi ba kgopela tshwarelo ke rile ke phetola ka ra go ne molato nna go bona ke tepone molato gape batho ba aowa mara se ba se kgopelang ke a se amogela se lokile le tsebeng gore a ke tepone molato a ke tlo letšhaba matlhoko rakgadi o fetotše baba go lebo ke nagana gore rakgadi o e beile nako ya tsamaya ba gešo ya re tlo mofa yona nako ya tsamaya re tlo fetša re palela ke gore ya tše dintšhi re eme mo go teng banna ba gešo ge le kgopetse tshwarelo le terotše morwalo and-a go sa tlhokagala gore le bolele go feta ka le boletšing le boletše go feta go bolela dintšhitše sa mafatlheng batho ba lekwele difamily di lekwele ka nako ye nngwe a re sekeng ra etšea gore rakgadi o gane go kgopela tshwarelo mo feng sebaka letla mokwa mo bekeng a founela ba ka moka re bana ba ka pelo ke e theošitše banna ba le ba gešodi ba kgopela tshwarelo re seke ra mo gapeletša go ikgopela le koo ke go botse ge lena le kgonne gore rena re kgopela tshwarelo rakgadi le yena re tla emela tšatile le yena a ka re mo kgopela tshwarelo mara ke ne nneta gore buale sela se beng se re swedi ba gešo badimo ba se bone ba se lokolotše ngaka phekola nako e sepetše tšankadimeng ke nagana gore buale di eme gabotse di lokile rakgadi o ile go molato ebile rakgadi o phasitše o tsene ka gae re e tlogela e le buale molaetša ra re fa koko koloi kilo mara re fa koko ko mama sa ekale
kopana le badimo ba ga nnawe a na se botse ke mang o bona mo Tšaka ke lepedi. ke nyaka mogala mo mmage a robetse before ke tlo bolela le ngwana ka mo wa mafelelo a tla mpotsa di-stene se la se nyakileng e le ngwana wa mafelelo go tlile boa
bona ba inamelang badimo ga ke sepela le bona ba nromela digwale o dula kae mogala o dula digwale ya kgoro ye botse ye ke e ratang re le bana badimo ba re romile gore re tla re lokiša go lokišegile rakgadi sello sa gago go badimo ba re ba leboga ke a kgopela gore ba leboga se kwagatše go magolo ba mpoditše go ntwale rakgadi tlogela go ba le sekgope go bana beno gobane go ne le ngwana gago wa ngwenyana swereng ke badimo o a go tshwenyang le lelarega le ya go phasa a wa ba botša mare o tshwenya ke badimo o bo gore santse a tla thatswa wa tseba o bo gore o tlo mo phasetša le mmašia